Esaki ta e fiesta di Halloween ku nos ta selebrando awe. Ta un fiesta di disfras tambe pa otro klientenan. Kaminda ku nos ta hasiendo esaki. Esaki ta un soño di mi, eigenlijk mi ta kere hasi hopi tempu pa hasi un fiesta di disfras, un fiesta kaminda tur e klientenan ta trese nan kreatividatnan padilanti i selebrá asina tambe un otro fiesta. Esaki ta un aktividat spesial dor ku esaki ta mi último aktividat ku mi ta hasiendo ku FAVI despues di 12 aña trahando akinan komo guia di aktividat. Konta nos e trayektoria pa e klientenan ku bo hasi na FAVI pa nan bisti disfras awe. E ta moeilijk pa konvensé nan òf nan tur ta eens ku nan? No, tin klientenan ku tabata un tiki mas difísil pa konvensé, pero otro klientenan di biaha a jump in, anto nan a bisa nan ta bai dun mee ku e aktividat aki, mirando ku ta algo totalmente diferente, ku ta un promé biaha ku nos ta hasié. Te ki ora boso lo ta ku e klientenan ta pa asina nan disfrutá awe di Halloween disfrasá? Awe nos ta bai te ku nan te ku 8'or merdia, pa asina nos por ta huntu ku nan pa hasi e despedida akinan. Esaki ta bayendo den un bon ambiente, ta promé biaha ku FAVI ta hasiendo Halloween pa e adultonan i nos a mira toch e reakshon di parti di e klientenan grandi, nan ta gosando te awor aki i mirando ku esaki ta un dia spesial, unda nos ta despedí di nos kolega Charlene Marchena di su último FAVI. Mirando ku Charlene ta bayendo guia di aktividat, abo terapista, esaki ta un bon estímulo pa e klientenan ku bo siña, bo baila, move, have fun awe? Si, sigur ku si. Pasobra ku manera ku Charlene, despues di 2 aña kolaborá ku nos, ta un persona ku semper ta alegre i esaki ta un di su deseonan i mi mester bisa ku e klientenan di FAVI ta gusta, ta den moveshon, baila, ke men esaki ta echt algo ku nan ta gosando awe mainta. Ki otro proyekto mas ku boso tin pa fin di aña, Pasku, Aña Nobo, boso tin algo pa kliente di FAVI? Si, mi ta kere awor ku e reto sowieso semper tin, mirando ku Charlene pa awor ku nos tin ku bai warda ku otro persona bin na su lugá, pero mientras tanto nos ambiente ta sigui, nos tambe tin fiesta di Pasku, nos tin pending un karaoke di Pasku tambe na kaminda i algun charla den luna di novèmber, kombiná ku e diferente otro aktividatnan. Banda di esei, nos tin pendiente nos Delta Darkness pa e último temporada pa aña aki, dus si esnan ku ta interesá, nos tickets ta available, nos dia pa Delta Darkness ta 24, 1, 2 di desèmber, ya kaba 25 ta full kumprá. Dus mi ke invitá e personanan pa si ke interesá di ta aktivo di FAVI, por tuma kontakto pa asina por eksperensiá esei tambe. Perfect.